Sanibonani molweni ndinamkela ku ezaseTV-ni ngesixhosa. Uxolani uthi eKZN bambamba unqevu wakhona ongama linguKelvin. Kodwa ngoku bayeva uba kukhona igundwane elizenzayo yena sebefumene igap ngoba naku akekho. Babuyele ke beyojonga uba ngubani lo othi bona beklina yena abe eqala phansi. Bafikile ke emzini thizeni, bafikile ebafaneni abavele bathi hayi thina asazi into nango waziyo. Bancinci ke abaye bakhomba ngathi mdadla napha kuyo. Kwathiwa ke kulo makaye ke apho zikhoyo zithatha ke sidakamizwa. Uyile ke wakhupha ipacket enye esithi ezinye sezithengisile beziyi-46 phakathi uthengisela umakazi wakhe ogama lingumandende. Amanye ke uzamile ukuwaflasha kodwa awahamba ngoba ebekwiplastiki. Xolani kuyabnika isilumkiso kwathi ungaziphindi yenze le nto yenzayo ngoba izinto ezinje azihambi emanzini aziflasheki especially if ikwiplastiki. Umandende ke lo uthengiselwa ngumntanakhe ongunyana kuye plus umtshana wakhe. Bamfumene ke umandende lo apho ahlala khona ovele wathwala izandla enhloko ekhomba ethi yena uzamela nje abantwana bakhe ngeke aphike uba akazithengisi. Uthe ke akathengi into eninzi xa sezithenga. Unika nje umfana yonke into nangoku ebezikhona zinikeze lo mfana umthengiselayo. Hayi ke kuye kwaba ibreakanyana nje xa kwabuya umandende hey sencancaza seyinto ethwala izandla enhloko nevoice seyiyashake asazi noba kuvele kwenzekani na ngelo xesha kodwa ke khonto yenzekileyo ngoba ibuye setwela ke ngoku umandende sithi into ba yena uthenga kuJohn empangeni. Kuthiwe ke makanxibe ke kuyiwe kuJohn. Xolani uthe into ayifunayo yena ziziyobisi kuphela otherwise enye nenye akayimameli leyo ba uyalamba kwathini. Kuye kwayiwa ke kuJohn ke ngoku apho uxolani uveze ukuba ukhona omnye okwafunwayo naye okuthiwa nguThoni. Khange bade bayofika ke kuJohn ke kodwa apho baye khona baya kwaThoni. Apho bafikele khona kwigirlfriend ethe akekho uThoni uye kowabe eNigeria. Uthe ke usisi le bayifunayo into bangayijonga yona kodwa yena akazani nanto kodwa uThoni futhi akekho. Baye bajonga ke bajongana kwinto baye bafumanisa into yoba kukhona imoto ezikhoyo ke apha phandle ezi-2. Enye yezo moto ayikho registered kakuhle into nje imaphepha wakhona awa correspond acelwe kodwa amaphepha wathi awekho but izinto ezijongwayo emotweni azihlangani. Kwathiwa ke izawuthathwa ke isiwe ephawundini epolice station ngoba into zakhona zidibana. And ke le moto ihamba yena ke usisi wabesemxelela xolani ba yonke into ephanga phakathi ke sisi ke uzo accounta kuyo because kaloku ihamba wona le moto and une-2 years uyisebenzisa. Kodwa ke usisi ethubeni ke ubekade nje into engabanakanga wathi gqike sethubeni senxibile impahla naye ndiyabona ikhona ayifumeneyo ngexesha abonyamalalanga. Wabuya seyozikhomba ke uba zishiwe phi zishiwa kwakhe ke iziyobisi. Uthe uxolani uyakuthemba mosi uThoni uthi akushiye neemoto zakhe ukushiya nomzi wakhe akushiye neziyobisi zakhe. So masihambe ke wafika wakhomba kusisi zakhutshwa ke izinto ke zonke ezibhaqwe kwakhe. Uye wabanjwa ke usisi wabhekiswa epolice station. Xa kuphunywa ke apho kuphunywe kwayiwa kuRaymond. KwaRaymond kufunyenwe umfazi wakhe othe ke ubhuti akasahlali pha yena uhlala nabantwana. uRaymond wemka ohlala nentombi kwenye indawo yena wamshiya pha. Kwathiwa ke hayi into sizoyithatha phina pha siziyobisi nje kuphela bongasinika zona. Wathi ke no akazani ke neziyobisi ezo because ebengekade amxelele futhi uba uzibeka ndani ngoba yena ohlala nabantwana pha afuna abantwana bakhe babe exposed kwezo zinto ezo. Wathi ke uex no into ozosenzela yona nje wena kukuzikhomba nje baziphi and sukusilibazisa. Hayi kusisi waqala wangena ebathroom woflasha. Uxolani ke uye wafumana ichain ke pha ewardrobe okucaba bonke abantu bathengisayo kanye bazi tontoni banala ma chain wakhona. So wabesemxelela kuba utsho kanjani bakahlala apha ibe into zakhe zikhona. So ke uxolani uye wathi ke makangawari bazosearcha. Nyani ke kuyasetshwa ke ayinintsi into ephumileyo ke phayana but asibonanga ba iphume kanjani because sibonise siboniswa A1 apho siboniswe khona itoilet engaphandle apho ahambe khona wokhomba ke usisi into ba xa efikile sometimes uRaymond akeze endlini uvela ngqale pha kula toilet. Xa kuyofikwa pha kwithobi zingena pha ngaphakathi kanye kule ndawo yokuchopha silapha ngaphansi zihlohlwe pha caba indawo engasetyenziswa umuntu ke leya.
Hayi ke kwathiwa ke ayike siyakubamba ke ngokuxela abantwana uba wena usathishelele ngase-police station bafonele utata wabo umxelele into ba uphi. Wathi uba uyakuthanda ke uRaymond uzozokukhupha kodwa akasakufuni akazuza phaa e-police station azokuthatha. So uyawabanja ke kanjalo ke. So ibhlungu ke into enzekileyo ke this time ngoba kaloku ngabantu abangomama bonke aba babanjiweyo amadoda awafumaneki. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi bye.